Sidaamu qoqqowi amaale mini meyate aana iillitanno miiconna gawajjo ittisatenni qoossose agarsiisa wo'munku qeecha ikkasi xawisi. Amaalete mini deerrinni tonaa leyikki yannara ayirrinsanni waajju riivaanenna Eedisi fayya taraawo ittisate qooxeessira hasaawu bare harisino. Teshaale Tunnisha. Gobbate deerrinni tonaa leekki yannara waajju riwaane ayyaani barra ayirrinsi yannara meya beetto aana iillitanno jaddo ittisate aleennino miinju, poletikunna dagoomittete aana noose beeqqono lende kaajjisha hasiissannota qoqqowu amaale mini songaafitte dukko Faantaye Kebbedeti xawissino. Meyate aana iillitanni nooti jaddo hiittoote? Meyati qoossose agarsiinsanni hee'noonnise? Afi'ra hasiissahosere afidhanni no? Miinjunni, dagoomittetennino poletikuyino beeqqaanchimmase la'neemmo wote meentuyti woffi yiteeti leeltino. Albinni noowiinni woyyaawinori noohano ikkiro xa dagganni noo soorrono albillitte hadhaati noota ikkiturono sharro xaano gooffinokkitanna ikkado ikkitinokkita, meentu iima iillitanno jaddo uurritinokkita, miinjo umisehunni horaameeyye dikkitino, umise miinjidhinoha maareekkidhinoha umise hayyonni horonsidhannotano duhinoyise. Wolootuwiino marte ka'eentinni konne asseemma yitaawotino qoossose dagarantinose. Dagoomittete uyinayise bayichino taalo dikkino. Miinjunnino horaameeyye dikkitino. Techo mine noohuno anehona yite handuruffi yite konne tidheemma yite hasidhanno amanyootino dinose. Umisenka umosi isira amaalteenna sumuu yaa hoogiro agurtaateeti. Techo ce'ewo saada ani konne mare hire kaeentinni horonsi'reemma yiturono difajjinayiseteeti. Qoxxophite wodhitino birra Damoozansa nafa horonsi'rawokki meentooti noohu. Damoozansa loose abbinoha abbine adhineenna horaameeyyimmansa qoossonsa agarantinokki meenti mangistete loosaasine ikkitinori no. Mine ama, minu ama ikkite nootino dagoomu giddo nootino horaameeyye ikkitukki keeshshitino. HIV Eedisi fayya taraawono konni albaanni loonsanni dangi garinni illacha tunge loosatenni garimale ba'anno miinjanna mannu lubbo gatisate baalanti dagoomu bissa irkisante loosa hasiissannono yitino. HIV taraawo iibbabbinshe yini coyi'ni yannara mannu qorophatennino agadhatennino lowo manni gatino. Kiirono no qannassay daggino. Xa kayinni agurreemmo la'neemmo wote mannu tidhameeti noohu. Taraawo agureennaati yinummoro taraawa diagurino. Mannu agadheennaati yinummoro diagadhino. Xa illacha tunge hee'noommohu Covidiraati. Covidino agurre ha'nanni hee'noommo. Xa adaapte assinoommo daafira ronsoommo daafira baalunku agurre hee'noommo gataareeti yinanni. Konni daafira HIVnni ba''awo jajjinna miinji, HIV hoonse hoongeemmo mannu lubbo, ikkonoomete wudqete jawa ikkase ledo amadisaminohunni isono qorophineemmo qorophine ha'neemmota baalunku seekkineti agara hasiissanonkehu. Meya beettora iillitannose gawajjo ittisatenna HIV Eedisi fayya taraawo gargadhate illachishshinota xiinxallote borro shiqinshoonniha ikkanna hasaawu beeqqaanono meyata duuchante latishshu handaarrara beeqqaanchonna horaameeyye assate handaaru wo'munkunni irkisa xa'mannota kulte HIV fayya taraawono gargadhate baalunku halama hasiissannota hedonsa uytino. Meentu taalloonyira fushshitinori addinta danchaho. Ninkeno togoo amada hasiissannonke togoo kao. Togoonni ka'nummoha ikkiro. Tetsino la'nummoha ikkiro xa gaxaretenna katamaho baxxara dandawo bergixi. Tamaariwo manninna tamaarewokki manni mereero baxxara dandawo. Gaxare marreemmo woyte haqqe ise hiiqqitawo, mine ise fiitawo, obba ise gurtawo, weese ise hoggawo, waasa ise qishshawo. Sumuu yine ka'nummoro baalare taashshineemmo. Kayi ninke garinni hiitto ikkineeti? Bire garinni xa tamaare HIV daafira, AIDSi daafira bararraaqqawo diloonsoommo yinayiri diakkawaawe seekkine ha'ra hasiissanno. Konni alba noo amelekaakkete xa ise mama no yitaatera ergixi soorro no. Dancharichooti la'nanni hee'noommori, ha'nanni hee'noommori. Siraatu ledono alba siraatu neennantenni meyate neenna tunge agurroyi. Eela qolleentinni hambe agurroyi. Meyate noontenni tamaartoha ikkiha ikkiro gobba marra'aota woyyaabbinota tamaarteentinni labbaahunni ajjinokki egenno noota ragagganxoyirichooti. Konni bikki assinanni hee'noyirichono la'nanni hee'noyirichino dancharichooti. Hawaasi quchumi Mahaali sinu quchumira barbarenna shurote giddo hadho karsitino jaddaaleeyye kotottote usurinna womaashshu qoricha tungoonni. Ledote odoora Yisaaq Fiqru. Barra Onkoleessa 12 2013 maarote dirinni Hawaasi quchumi Mahaali Sinu quchumi Nigaat Kokkebe olliira baxxino baycho gidu daammuwa qachira uminna layinki qaxxaramaano deerrase agartinokkinna manchu beetti fayyimma gawajjitanno hadho karsantino barbare dagoomaho shiqishshara qixxaabbanna sayikki qaxxaramaanchi umisi gidu daammira co'imma nooikkinna hadho karsantino rosichunni foshe yinanni barbare sagalimmate shiqishara qixxaawanna qummeessu iilleenna amande shiqinshoonnita ikkase Hawaasi quchumi poolisete biddishshi jaddonna tiraafiikete dano gargaratenna qorqorate handaari sooreessi kaa'lamaanchu inispektere Melkaamu Ayyeleho. Daahantinote, mamii fultinote yaanno buuxo assinoyi, ayeoote yaanno buuxo assinoyi. Hatte yannara minu anna ikke loosiisanni noo manchiwiinni ikkado taje haa'rate looso loonsoyi. Hakkoye barbare abbiturinna tenne hadho karsite dayisiisidhawore lame mannoota amadate looso loonsoyi. Qooxeessaho noo manniwiinni mashalaqqe haa'ratenna ikkado farcote looso hala'lado loonsoyi. Mannu bisi ledo ha'rawokkire, mannu xeenneti ledo ha'rawokkire hala'lado gudaate abbitawo hadhooti giddose noohuna. Higgete allaalshinni shiqqinosi qaxxarono Hawaasi quchumi umi dirimi yoo mini Mahaalinna Hayiqidaarete gaamote shilootino Ifediri sagalenna xaggate qorqorto biilloonyi Barbarete iima assino buuxonnino Barbarete giddo fayyimma gawajjitanno Aflatoksiinete yinanni hadho tonnete woroonni ikka heedheennase lemoo ero hobbite xibbenna honsayina lee bixxile tonaalame ikkasenna dagooma tuqqoommero mannaho haranchonna seeda yannara gawajjo iillishshannota ikkasenni kaanserete, godowu kisora, afaletenna mulu xissorano reqecceessitannota ikkaseno qaxxarote mazgawi aana la'noonni. Mannunna sanadete taje gamba assinohu Mahaalinna Hayiqidaarete gaamote shilooti Sadaasa ontunni, 2014 maarote dirinni hosino shilootirano Ifediri sagaletenna xaggate gashshooti lallawa mitto kume mitto xibbenna tonaa lame cinaancho lame kumenna tonaa honse quwa leyana sase woy mittete hattono Federaalete xaphoomu yoo mini woyyeessino qorichu gumulo biddissa kiiro lame cinaancho lame kumenna lee kaima assatenni qaxxaramaano hunaanote yee kotottote usurinna womaashshu qoricha gumulino. Kunninnino umikkinna sayikki kassasamaanchira onte kotottote diro, layinki kassasamaanchira onte dironna lee agana, hattono sasunku kassasamaanora mitto xibbenna leyana lee kume, lee xibbenna leyana lee birra womaashshu qoricha gumulinota barraho yoo uyinohu yooaanchu Wondimmu Algihu xawisanno. አንደኛ ተከሳሽ ከአንድ ከአምስት አራት 2004 ጀምሮ በሚታሰብ በአምስት ዓመት ጽኑ እስራት እና በ166 ሺህ ብር እንዲቀጣ ፍርድ ቤቱ ወስነዋል። Hawaasi quchumi fayyimmate biddishshi sooreessi kalaa Munxaashi Biraanuhu barbare huluullamme buuxo assinoonnitanna mannimmate gawajjo iillishshanno hadho giddose noota afate dandiinoonni yaanno. Tee barbarete duuno daankayi mine no ikko huluullammoha ikkino daafira barbare amadate mine cunfe laboratorete buuxo assateeti wo'naalloyihu. Barbarete ledo karsiisamara dandaannokkiricho la'ininteni gede qalame lawaaricho uduunnu qalame ikkitara dandiitawo, umo buudhinanni qalame ikkitara dandiitawo, dana duunsitara hasidhaare baalankare abbine karsinoha ikkitino daafira ilama shaate ledo amadisiisantaate yine ka'neentinni adhinara dandiinanni. Kuriuu mannooti konni garinni amadanteenna anfoommore ikkara dandaannona woluno togoo assoote assaa manni ba'a yitaati dinonke. Sidaamu qoqqowi fayyimmanna fayyimma labbeemmeri biilloonyi qaru dayrekterichi kalaa Burriso Bu'lasho isi widoonni, sagale kalaqantino gedeenni horoonsi'nannikki gede hadho karsitanno bissa qorqorate loosi kaajje sufamanni noota techo gumulono tenne bisooti yee, dagoomuno hidhanno sagale seekke layi'ra hasiissanno yiino. Amuwinke xa barbare qixxeessaa wote mite tayise tayise hunanno hunaaricho hakkoye mittee gamba assine hunnayiricho gamba assine mittee jooniyyaho duunnoyi. Duunnoyiha qolle hiissinayi mite barbare yawo keeshshitanni danano soorritawo waajjo ikkitawota mittee gamba assine kakka'nayi. Tenne seekke kakka''annaati marre iillinohu. Kakkae yawo dana soorrisiisate bushshuno no, duumu bushshi, kemikaaleno no. Xa konne bushare assaare olluu afe no, mannu afe no. Baaburu mamooteeti fa'namaahu yiniha ikkiro hashsha fa'namaho. Barra noormaale daaha hosawo, intayi gide daaha hosawo. Hashsha kayinni intayi ikki sagale mittee karsine ka'ne dana soorrine dagankera shiqinshayi hee'noonni. Duumo bushsha karsine ka'ne hakkuyirano kemikaale worre daganke shinayi hee'noonni. Daganke gooffanno. Tennera ani xaano daga umise umose agadha hasiissanno. Ifediri Sagalenna Xaggate Qorqorto Biilloonyi Wodiidi Siro Dayrekterichi Kalaa Fiqaadu Nummahuno buuxote garinni fayyimmate jawa mitiimma iillishshanno aflatoksiine afamasenna mite mite daddalaano hasiissannokki horo afi'rate sagalete giddo addi addire karsitanni nooha ikkasenni dagoomuno seekke gargadha hasiissannota buuxisino. ቶክሲክ የሆነ ኬሚካል ነው። በሻጋታ እንትኖች ውስጥ ነው የሚገኘው በብዛት ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ፎሼ በርበሬ ላይ የአፍላቶክሲን መጠኑ ከፍተኛ ነው እና ያልተገባ ጥቅም ለማግኘት ነጋዴው ቅቤ ከሙዝ ጋር የመቀላቀል፣ ማር ከስኳር ጋር የመቀላቀል፣ በርበሬ ከባዕድ ነገር ጋር ቀላቅሎ የማስፈጨት የፎሼ በርበሬ እንደዚህ አይነት ነገሮች አሉ። ስለዚህ እነዚህ አይነት ነገሮች ላይ ህብረተሰቡ የመጀመሪያው ጥንቃቄ ሊያደርግ ይገባል ነው። Sidaamu lekkate kowaase egennotenni massagantanno assate illacha tugge loossanni noota ispoortete komishiine egensiissu. Komishiine Itophiyu lekkate kaase federeeshiinenna kaaffi ledo halamatenni D layisense qajeelshiishaanchimma qajeelsha adhitino qajeelaano maassiissu yannara komishiinerichu Firew Areerihu uyinoonni qajeelshi Itophiyu lekkate kaase luphiima deerra iillishate kaimu egenno ikkasinni jawa darga uyinanniho yino. Qajeelaano qajeelsha loosunni leellishatenni Sidaamunna gobbanke ispoortera jirsa tuga hasiissannota buuxissino. Itophiyu lekkate kowaase federeeshine borro mini sooreessi kalaa Bahiru Xilahunihu qajeelaano umonsa lossatenni C layisense widira reekkamate wo'naalsha assa hasiissannota kulino. Adhitino qajeelsha loosu aana hosiisatenni Sidaamu lekkate kowaase lophora uminsa malaate wortannotano qajeelaano coyidhinota ripoorterichinke Sisay Kebbedehu odeessino. Sidaamunni sa'e gobba riqibbanno seennu godo'laano kalaqate loossanni noota qoqqowu ispoortete komishiine egensiissu. Tonaa lamu barrira harinsanni keeshshinoonnihu qoqqowu seennu lekkate kowaase shaampiyoone jeefamino. Sisay Kebbede. Hawaasi quchumira harinsanna keeshshinohu Sidaamu qoqqowi seennu lekkate kowaase shaampiyooni jeefamino. 12 barrubbara 10 woradda mereero harinsanna keeshshinohu seennu lekkate kowaase shaampiyooni Sidaamu Buni lekkate kowaase kilawe ispoonserimmanni qixxaawinoha ikkinotano kulloonni. Barraho boowete iillitino Irgaalamete quchuminna Hawaasi Gaangaawi woradda mereero assinoonni godo'lenni Yirgaalamete quchumi Hawaasi Gaangaawa 3-0tenni qeelatenni boowe kayisino. Barraho leelle qeeltinorira boowe sayisinohu qoqqowu ispoortete komishiine komishinere Firew Areerihu, shaampiyoonu qoqqowoho seennu ispoortera noo dhuka badatenna leeltanno qarrubba taashshate irko assanno yine agarranniha ikkasi xawisino. Mitto widoonni Sidaamu giddo mageeshshiti seennu lekkate kowaase xuku no yaannoha yaa xuka badate tirooti yaa nooti. Layinkimeeshsho xuka badate harinsho giddo xuka afi'reehu aanano maa loonseemmoro egenno adhate xuku hoogiho ikkirono xuka hiitto assine kalanqeemmo yaannoha addi widoonni uminketa mixo mixi'ne loosate dagooti yawo kalaqaahu. Wole widoonni tenne harinsho xuka hee'rate nooha badateno xuku hoonge qarra tirateno lamente mereero noota seekkine buunxe ka'ne konni giddo xuka afi'riha Sidaamu lekkate kowaaseta seennu kilawete deerrinni uurrisateeti yawo qara mixo assi'ne ha'ne hee'noommohuna. Aantetenni Hawaasi quchuma lendanna baalante woraddara mitte mitte seennu lekkate kowaase kilawe heedhanno assate loonsannitano xawisino. Sidaamu qoqqowi hundaanni nooti yawo Hawaasi quchumi giddo nooti yawo settunku sinu quchummanna ninkewa nooti gattino qoqqowinke hundaano woraddanna quchumma sajjiina lamalantera mitte mitte budune yawo umo dandiitinoti seennuyti uurra hasiissanno yineeti amande loonsanni hee'noommohu. Konne tenne garinni ha'neemmo woyte umihunni nookkiwa kalaqate, layinkihu noowa jawaattawo gede assate. Sidaamu qoqqowi lekkate kowaase federeeshine pirezidaante kalaa Ambesse Abbebehu shaampiyoonunni shoyilliina lee ikkitanno godo'laano Sidaamu Bunu kilawera fila dandiinoonnita xawisino. Kiironsa wode shoyilliina lee beetto ikka geeshsha haa'noe. Hakkuyi aana kayinni indegena sasu bari shoolu bari giddo loonse ka'ne indegena sajjoo ikkitaa ooso Sidaama Buna lekkate kowaase riqibbe godo'litaa gede Hakkoye astaakkalle gunde ka'ne ninke riqibbaa ooso biifinse ka'ne Sidaamu Bunna kilabete asrakkambeemmohu. Wo'manti woradda tenne heewora beeqqa dandiitinokkita kulinohu kalaa Anbesse, aantetenni beeqqo ledate loonsannitano huwachishino. Agarroommo woradda lowoti noona, lowote giddo kayi daggewoti tonne daggewonke, tonne budunni daggewonke, tonne worada daggewonke, tonnente daggewote giddonni xinqine haa'noommo. Yaa ninke garinni yaa ispoortete seennuti Sidaami killile giddo alba badhe hige ba'ewona xatte alba qole fushshate no. Qaxxala diro kayinni diru diru kiiro togoo heewo assinanni hakki xaano fille Sidaamu buna ikka ha'nanni lossate Sidaami bunu ispoortete kilawe ledono ispoorte komishiinete ledono hasaambe ka'ne masmara marsiinseemmo gede qixxaawo noonke. Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo harunsitinita labbanno. Odootenni ledo'ne keeshshummate Anamelo Worqu Risote. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawubba ledo dancha keeshsha ikko'ne. Keerunni.